Шупашкарти Петӗр Хусанкай керменӗнче «Эх, мӗнле хӗрарӑм» ятпа пултарулӑх конкурсӗ иртрӗ. Ӑна хула администрацийӗпе хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Кӑҫал вӑл тӑххӑрмӗш хут иртрӗ. Мероприяти хӗрарӑмӑн обществӑри пӗлтерӗшӗпе ҫемье хаклӑхне ӳстерет. Жюри йышӗнче республикӑн Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем тата организаци ертӳҫисемпе ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Председательне Шупашкар хула пуҫлӑхне Леонид Черкесова суйларӗҫ. Уява уҫнӑ самантра Леонид Ильич Шупашкарта чи илемлӗ хӗрарӑмсем пурӑннине пӗлтерчӗ. Хулари пӗтӗм арҫын ячӗпе хӗрарӑмсене пурнӑҫӑн нумай тытӑмӗнче лайӑх ӗҫленӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫак ӑшӑ сӑмахсем ҫумне хулари хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Ирина Клементьева та хутшӑнчӗ. Конкурса Шупашкарти чи пултаруллӑ 11 чиперкке килнӗ. Вӗсем вӗренӳ, культура тата производство тытӑмӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Ку маншӑн пӗрремӗш конкурс мар. 2013 ҫулта эпӗ Чӑваш Республикинче чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсен конкурсӗнче ҫӗнтерсе Мускава кайма тивӗҫлӗ пултӑм. 2013 ҫулхи ноябрь уйӑхӗнче эпир Мускавран иккӗмӗш вырӑн илсе килтӗмӗр. Ҫавӑнпа ку маншӑн пӗрремӗш конкурс мар. Ку конкурса эпӗ пӗлтӗр те виҫӗм ҫулта пӑхнӑ. Ҫавӑнпа маншӑн ку тӗлӗнмелле интереслӗ, тӗлӗнмелле кӑсӑклӑ конкурс. Ҫавӑнпа та хам та кӑҫал хутшӑнас терӗм. Кӑмӑлпа хутшӑнатӑп. Манпа пӗрле ӗҫлеме кунта тӗрлӗ-тӗрлӗ ушкӑнсем килнӗ. Хамӑр шкулти ачасем те тата агрегат завочӗн клубӗнчи ачасем те. Конкурс ӑнӑҫлӑ пуласса шанас килет. Пултарулӑх конкурсӗсенче хӗрарӑмсем кашни хӑйне евӗрлӗхне кӑтартрӗҫ. Сцена ҫинче анне, мӑшӑр, тус-юлташ, ӗҫтеш тата хӗрача сӑнарӗсенче пулса курчӗҫ. Кашниех пулӑшу ушкӑнӗ илсе пынӑ. Жюри членӗсен пӗтӗмлетӗвӗпе «Эх, мӗнле хӗрарӑм 2015» титула Светлана Григорьева тивӗҫрӗ. Вӑл Шупашкарти агрегат завочӗн керменӗнче художник-постановщикра ӗҫлет. Светлана конкурсра хӑйне хисеплекен амӑшӗпе арӑмӗ пек кӑна мар, ҫирӗп тӗллевлӗ те илемлӗ хӗрарӑм пулнине кӑтартма пултарчӗ. Ытти конкурсанткӑсем те титулсӑр юлмарӗҫ. Пурте дипломпа парнене, конкурс партнерӗсен сертификачӗсене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Яковлев.